waktu di masjid. Kalau bupati duluan, silahkan di muka. Bupati belakangan, di belakang. Karena di masjid kada ada kelas nomor satu urusan dunia. Presiden duluan, silahkan di depan. Talambat, di belakang. Maka ulun sakit hati bila di masjid tu batulisan tu. Tulisannya, ini, anunya bakartas kini, nah. Bakartas itu. Misalnya nih, misalnya anggap apalah, di sini kapala subak misalnya. Sakit ya kok kapala subak. Batulisan kapala subak. Sebelahnya kapala biru. Nah, sakit jua nih. Apa tulisan, kadang-kadang kita handak ka sini nih kada wani nah. Bahkan ada yang menagur. Maaf Ustaz lah, jar. Misal nih, pian sana aja gin, gitu misalnya lah. Nah, aja nah. Ulun kadang sakit. Ulun kada melarang itu amun badahulu datang. Ini mun tadudi di belakang. Itu pian melihat lah presiden Turki itu lah. Tahu kada pian? Kalau ai tahu, urang Puntun banar ai. Itu ulun lihat sidin tu talambat di belakang sembahyang. Kadada kelas. Bila duluan di muka, bila tadudi di belakang. Kadada urang kelas nomor satu di masjid. Jabatan presiden, jabatan wakil presiden, jabatan DPR itu di luar masjid. Di masjid, di mata Allah sama. Tasarah aja tersinggung, barelaan. Jadi gini ya Allah lah. Tiwas pian batakun, pas beli batakun. Yang kedua, masuk masjid, mohon maaf, silahkan imam yang alim. Itu aturan masjid. Bila sama pada alimnya, cari yang sama-sama yang lebih fasih bacaannya. Sama fasihnya, cari mana yang lebih duluan tinggal di kampung situ. Sama jua, mana yang lebih tua. Kenapa? Karena perlu imam itu alim. Perlu imam itu pintar, imam itu pemimpin. Harus lebih pintar daripada yang dipimpin. Karena jadi imam tu ada syaratnya. Lain jadi makmum kada basyarat. Makmum kada ada syaratnya. Bungul boleh jadi makmum. Ya Allah lah. Kada bisa manyambat R, boleh jadi makmum. Bisu, boleh jadi makmum. Bacaan R bakararak, jangan tersinggung. Rahmanirrahim, boleh jadi makmum. Tapi jadi imam ada syaratnya. Kenapa? Imam memimpin, imam harus pintar. Amun imam bungul pada makmum, camuh. Bujur kada? Imam, ada kalau bahari kisah tuh. Ini kisah pang lah. Batiga nah hanyar masuk Islam batiga. Saikung jadi imam. Kita sembahyangan, ayu jarnya. Kam imam, ayu ja imam. Allahu Akbar. Kalinya lewat tikus. Bapandir makmum sebelah, ini basebelahan. Tikus, tikus, ya. Jadi yang di higa sembahyang kada boleh bapandir. Mandangar imamnya, untung aku kada bapandir, jadi mah. Imamnya kada mangarti, maka imam itu alim. Mohon maaf. Buktinya alim imam itu memahami makmum, maka rancak ulun ingatakan, kada boleh imam ayat talalu panjang. Sarah aja situ. Jangan terlalu panjang, apalagi mau di pasar, jangan. Jinguk yang di belakang tuh, jinguk tuh nah. Urang ada yang, urang kada takjub kada mun kapanjangan ayat tuh. Kapanjangan ayat nah urang lah. Nah, nah. Ada yang nah, nah, nah. Kapanjangan, ini ngarannya kada paham lawan makmum. Paham-paham. Mun handak panjang di rumah, biar sarakaat hatam Quran di rumah. Mun bambau paham lawan makmum. Karena yang ini nih, mohon maaf, macam-macam penyakit nih. Ay, serius nih. Bujur kada, Pak Supli? Ada yang asam urat, ada yang hambar urat. Apalagi mun rukuk, jangan terlalu lawas, pian bisa marayang. Nah, kabur mata. Bujur tuh. Jadi harus maklum, itu imam tuh, imam tuh. Itu imam tuh. Maka imam yang bagus, imam memahami makmum. Itu nah. Ya kalo lah. Nah, itu paham tuh. Lalu pulang, mohon maaf, imam. Lalu yang sebaiknya, Pak Subli, ini sebaiknya, sebaiknya aturan berjamaah yang di belakang imam yang bisa mengganti imam. Bila imam tasalah, inya bisa menagur. Bila ayatnya kata tapulilit-tapulilit, inya bisa merataakan yang di belakang imam. Maka yang di belakang imam sadar diri. Itu nah. Jadi kada mungkin ulun menunjul pian. Bajauh ikam, kada mungkin. Saurang ai. Merasa kada kawa jadi imam, jangan di situ. Kecuali kada ada yang lain. Coba mun imamnya. Imamnya kelebihan rakaat. Kaya apa menagur nih lah. Atau ada yang cerita tuh kan ada kalo imam yang Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. Jar makmum, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. Subhanallah, jar makmum. Hajar imam, bingung imam nih. Mau ulang-ulang imam bagamat. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. Subhanallah, jar. Pas yang ketiga, keempat, bismillah. Apa jar makmum? Al-Fatihah tertinggal, mamai, jar. Makanya imamnya kada Al-Fatihah, maka ramat jua imam nih. Jadi perlu belajar tuh nah, perlu belajar. Jadi harus mengganti-ganti nih. Amunnya kadada, kada apa-apa. Cuma kadang-kadang aneh jua kita nih yang batunjulan tuh nah. Kamu bari muar banar jua. Maju-maju lagi. Yang kira-kira kawa mengganti imam, gitu nah. Ya seperti itu, Pak Subli. Lalu pertanyaan Pak Subli. Ini masuk pertanyaan pian. Kaya apa jar sidin aku ni memutusakan saf ka jar sidin. Oleh sidin kada berdiri, sembahyangnya sidin ni beduduk. Lalu urang beduduk ni sidin memutusakan saf kah? Kada, Pak Subli. Bahkan pian boleh jadi imam, Pak Subli. Serius nih, kenapa tertawa? Sariki, Pak Subli. Mahina Pak Subli. Ini serius ulun nih. Boleh imam itu beduduk, makmumnya berdiri, boleh. Siapa kada boleh? Boleh. Kena pian Isa jadi imam. Artinya saking apalagi dianggap memutusakan saf, kada, Pak Subli ai. Uma, siapa gerang urangnya tuh? Kalau kita bawa umrah bener ya. Untung sini kada menangis, suruh urang jar, jangan lagi sembahyang sini jar. Pian memutusakan saf, uma jar ulun. Kejam banar itu. Kayaknya. Oke, demikian. Ada lagi terakhir pertanyaan. Ya, silakan. Sekian. Di Facebook kah? Apa pertanyaannya Facebook? Oh. Curhat. Apa curhatnya? Ada seorang suami yang pekerjaannya di hospital atau serabutan. Selama berumah tangga, dia tidak pernah menafkahi anak dan istrinya. Tetapi dia mengongkosi ibunya, sementara istrinya bekerja untuk menafkahi dan anaknya sendiri dan keperluan rumah tangga. Apakah dia berdosa zalim terhadap keluarga, sementara dengan ibunya dia tetap diongkosinya? Apakah istrinya berdosa kalau dia pengen minta cerai, tetapi si suami tidak mau minta cerai, padahal dia tidak pernah menafkahi sama sekali, malah terkadang suaminya yang meminta uang kepada istrinya? Iya, itu ya kah? Kedua. Sabuting ja panjang, apa lagi kedua? Kedua, keduanya apa? Keduanya? Kapan sholat wafat yang paling tepat dilaksanakan? Dan yang ketiga, apa hukumnya jika seorang wanita yang haid datang ke pemakaman walaupun hanya sekedar menyemen kubur orang tua? Oke. Tiga, ganapakan 90, ganapakan. Tiga aja lah, tiga aja. Oke, tiga aja kah, Mas Yuyat? Oke, ulun jawab daripada yang belakang. Apa hukumnya orang haid datang ke pemakaman? Kada apa-apa. Orang haid hadir di pemakaman kada apa-apa. Karena pemakaman itu bukan masjid. Begitu. Yang kada boleh orang haid ke pemakaman, inya membaca Al-Quran. Yang kada boleh haid orang ke pemakaman, kalau dia mohon maaf, membaca Al-Quran, itu yang kada boleh. Tapi kalau dia sekedar hadir, dia berdoa, boleh. Bahkan kalau orang tuanya meninggal dunia, lalu dia ingin memandikan, dia dalam keadaan haid, boleh. Atau orang tuanya dalam keadaan meninggal dunia, lalu inya handak mencium mamanya, boleh. Kenapa ulun jelaskan ini? Karena ada orang mengatakan, kada boleh jar anak haid mencium mamanya, boleh. Kada ada yang maharamakan. Begitu. Apalagi mun manyamen ha. Manyamen gayanya tadi. Wah, gagah bebiniannya nih. Manyamen. Iya, gagah banar. Kada maaspal. Nyata hirang awaknya. Oke, yang kedua. Nah, ini lalakian. Perhatikan lalakian. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lalakian itu adalah pemimpin daripada perempuan. Kenapa inya dikatakan pemimpin? Salah satunya karena dia memberikan nafkah kepada istrinya. Makanya mohon maaf, duit laki adalah duit, duit laki adalah duit kenyamanan pian. Duit bini, ujar. Selanjutnya, duit bini adalah duit bini pulang. Jadi begini, begini. Nih yang binian nih sok duit laki, duit bini, duit bini, duit bini. Mana duit kami? Jadi begini, Ibu, perhatikan, Ibu, ini jelas, ini penting nih. Atau kita sambung minggu kaina aja lah. Terus ya, kenapa? Oke, sebentar lah. Sampai mana tadi? Begini, duit laki di situ ada duit bini, di situ ada duit bini. Tapi kada semua duit laki duit bini. Hati-hati, Ibu. Misal, misal, perhatikan. Laki pian misalnya bagawi, misalnya gajihnya sebulan anggap aja kada usah banyak, misalnya 10 juta misal. Misal, 5 bulan pang tu. Anggap aja misalnya 5 juta. Lalu keperluan pian, Bu, nukar sayur makan setiap hari, misalnya 15 ribu. Cukup lah, Bu? Cukup lah? Dijawab cukup kada? Tahu ai ulun. Itu bayi banar. Ya, anggap aja sehari minimal berapa, Bu? Bediam bapak-bapak, bediam, sakira yang tahu nah. Berapa ibu-ibu minimal? 100 kah? Allahumma karim. Berarti mun gaji 3 juta, wah, sayur wara. Sayur apa ditukar 100? Anggap aja yang standar lah, Bu. Uma pian ni talalunya 100. Murahi pang sedikit. Anggap aja 50 misal nih, baimat, baamit, baapa, bahimat, bahimat. Bahimat kah, baimit kah? Baimit 50. Anggap aja, Bu ai. Berarti sebulan berapa tuh? 1.500.000. Nih, mbah itu pulang, pian nukar gincu, nukar pupur, nukar sampo, make up yang sederhana, anggap misalnya sebulan, misal, habisnya misalnya sejuta. Bediam ini misal aja. Berarti 2 juta setengah. Berarti duit yang 5 juta tadi, yang 2 juta setengah tuh hak pian, Bu ai. Yang 2 juta setengahnya pian kada boleh maambil tanpa izin laki. Walaupun pian dapat di kantongnya, harus bapadah. Dan bapadahnya pun harus jelas. Jangan bapadahnya waktu laki mandi. Itu kada jelas kami mendangar. Babaya sawarnya turun, banyunya turun, hanyar, "Oh, abahnya, apa, ni duit ambil," hanyar tapi jelas. Jadi bapadah jelas-jelas. Nah, kada boleh dapat, dapat ja. Simpani kada boleh, tu minta izin dah. Maka itu 2 juta setengah, mohon maaf Ibu, 2 juta setengah itu lalu pian tasisa sebulan 500 ribu, pian kumpulakan, mohon maaf, sampai 5 tahun misalnya, pian dapat 50 juta, maka 50 juta tu duit pian, Bu ai. Lalu laki pian kada bagawi lagi, kada bagawi lagi, boleh lah inya maminta lawan pian, Tasarah pian, pian handak mambari boleh, pian kada handak mambari kada boleh, kada papa. Karena itu hak pian. Bisa dipaham lah, Bu? Tapi, Bu ai, talalu jua laki handak minta kada dibari. Iih. Anggap aja mun pian melihat orang miskin, Bu, kada kalaparan, kada bisi duit, pian mambari lah duit lah kira-kira lah. Mambari kada, Bu? Nah, anggap aja laki pian orang miskin, Bu ai, bari aja. Nah, jadi itu kelebihan lalakian tu karena mun inya kada mambari nafkah, dia tidak memiliki kelebihan dan kada pemimpin. Lalu kaya apa munnya kada memberikan nafkah? Boleh lah minta cerai? Boleh. Kalau ada, kalau dalam sigat taklik orang nikah tu ada, itu hanyar nikah kalau sepian. Ada tu apabila 3 bulan kaya itu kah? Berturut-turut suami tidak memberikan nafkah zahir dan batin, maka bininya tidak ridho dan dia mengadukan kepada pengadilan agama, dan pengadilan itu membenarkan membayar iwad sebesar demikian, maka jatuhlah talak satu. Itu boleh mengadunya. Tapi amunnya ridho, kada jadi masalah kalau nya kada ridho. Lalu zalim lah inya, zalim. Karena ada kewajiban kita, mohon maaf, menafkahi istri kita. Mun handak dinafkahi, kuitan dibari, bini dibari. Cuma menurut ulun, Bu ai, berbahagia pian amun kawa bacari mangganiakan laki, berbahagia pian. Jangan disambat-sambat. Jangan. Alhamdulillah kawa membantu tu, apa, tulang punggung rumah tangga. Mudahan jadi amal bagi pian. Jangan disambat-sambat. Aku ni lapah mangganiakan ikam. Jangan aja. Nyaman banar ikam ni. Ya brokoh ha gawian badom ha. Aku bacari itu jangan tu. Jadi boleh nya minta cerai. Tapi saran ulun kada usah gin. Ini musim hujan. Ngalih cerai. Yang pertama tadi apa yang di atas? Hah? Oh, sembahyang tobat. Sembahyang tobat itu kapan yang bagus, di mana pian yang merasa khusyuk. Menurut ulun bagus di tengah malam atau antara maghrib dengan isya. Sembahyang tobat antara maghrib dengan isya atau di tengah malam, tatkala kita bangun tengah malam, kita ambil air wudu, karena para orang-orang soleh di tengah malam dia tadaru, dia kadang-kadang menangis mengingat dosa dan kesalahannya. Begitu. Oke, demikian, karena sudah parak jam 7 sudahlah. Insya Allah kena kita sambung pulang minggu kaina. Mudahan kita sehat semuaan, panjang umur insya Allah. Allah berikan rezeki yang berkah insya Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Mohon maaf, Ustadz Yadi, malam ini ada kopinya kah? Kadada kah? Eh, kadada jar lah, kadada. Kalau ya ada, mun